Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Puji syukur atas kehadirat Allah Subhanahu wa Taala, selawat dan salam kepada Baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang pertama yang ingin sampaikan kepada pemerintah daerah, ureueng droen sakét, Bapak. Nyan yang pertama. Yang kedua, nyoe produk gagal, bèk lé neukarat. Nyoe produk gagal. Produk Bapak, ketika ini peugah, lôn ekonomi lôn kuliah. Ketika kamoe neupeugah produk, Pak, di sinan kamoe peugah komposisi. Komposisi dari produk nyoe peue, Bapak? Data BPS tan jeulaih. Desil uroe nyoe ureueng droen hana mupat lom mantong lagèe ikhfa hukum jih samar-samar. Bèk neupaksa lagèe mat asli, tupat. Ureueng droen sakét, meunyoe sakét akui sakét, meunyoe blunder akui blunder, bèk malèe tanyoe. Oh, keunoe. Okey. Terima kasih arahannya. Bapak, tolong kondusif, nyoe rapat, nyoe rapat, nyoe rapat, tolong. Okey. Bapak yang terhormat, nyan. Hari ini Bapak mengusulkan atau siapalah dalang di balik pengusulan produk barang bekas nyoe, produk gagal nyoe, entah siapa dalang di baliknya, kenapa ini bisa diusulkan dan bisa disahkan? Nyan apabila ureueng droen disahkan, sakét ban saboh geurupoh sakét. Ketika nyoe, oke, sepakat, dipeugah ban saboh nyan sakét awak droen, nyan harus disadari bapak-bapak. Karena kenapa? Data BPS tan jeulaih, awak BPS na gampang, BPS seolah-olah na di awak droen. Ka. Nyoe timbak mandum. Oke, Bapak. Ha, uroe nyoe untuk neurumuskan desil, Bapak, untuk pemulihan desil tidak bisa dalam waktu sekejap. Apabila Pemda hari ini menyampaikan bahwasanya ini mampu kita selesaikan dalam waktu sesingkat mungkin, itu kemustahilan. Seolah-olah ureueng-ureueng menganggap droe Tuhan. Sakét. Nyan Bapak sakét. Kenapa? Proses cukup lama. BPS sempat hadir, tidak nyan han pedih. Proses untuk desil nyoe, terbentuk desil dari sa, limong, enam, tujoh, kemudian lapan sampai sikureueng, nyan peureulèe watèe cukup trép dari gampông, kabupaten kota. Kemudian baru itamong Dinsos. Dinsos cok lah dari gubernur. Gubernur keuba keudeh bak Kemensos. Kemudian baru dianggarkan oleh Kemenku. Kemenku final jih BPJS Kesehatan nyan kon watèe lam 3 uroe. Sedangkan dalam tanggai 1 Mei nyoe ureueng droen dijalankan sakét ban saboh geurupoh awak droen. Peue Bapak? Hana mungkin. Sadar, bèk malèe, peugah ju droe malèe, bèk malèe Bapak, peugah ju. Oh, nyoe salah kamoe. Kamoe lakèe meu'ah, kamoe peumeu'ah selaku rakyat. Nama juga manusia, biasa bagi kamoe. Bèk neupeuteun ego, ya udah ini kita usulkan, BPS nanti kita perbaiki, bèk. Sakét ban saboh geurupoh. Sadar Bapak, beusadar nyoe. Kadang-kadang nyoe ureueng tuha kadang malèe, kelengyang. Ka. Uroe nyoe, bahas lom Bapak. Fakta di lapangan, ada tiga rumusan dasar daripada pembentukan. Ini dasar sekali bagi seorang intelektualitas yang ada memangku jabatan di kantor gubernur. Minimal tiga, Bapak. Yang pertama fakta, kedua masalah, baru solusi. Uroe nyoe ureueng droen sakét ban saboh geurupoh. Uroe nyoe ureueng droen dilahirkan solusi, fakta di lapangan tamupat. Fakta di lapangan, data yang dilahirkan oleh BPS, nyoe na kucatat lom, nyoe teupeu-teupeu lom, peue-peue badan nyoe. Lheueh nyan catat awak droen, nyang itanggong lé PBI, bèk neupeugah bunoe kamoe hana muphom, mo, toh dah peugah bunoe mahasiswa kamoe hana muphom PBI, muphom kamoe penerima bantuan iuran. Hana sakét lah kamoe, kamoe paham cit. Ka, nyoe ditanggong lé JKN, muphom kamoe. Sa sampai limong, enam tujoh mantong awak droen tanggong mangat that. Sedangkan geupeugah lé ketua DPRA bunoe mampu. Pemurahan publik. Dan teungeut lom kan? Nyan pun teungeut. Yang kedua, neupeugah bunoe tidak tepat sasaran. Tugas awak droeneuh memperbaiki data. Kewajiban. Bukan nak peugah pergumo nyoe sakét, sakét, sakét kupeugah. Ban saboh geurupoh sakét. Neukui mantong sakét, bèk malèe-malèe. Ha. Maksud jih, ka, Bapak, uroe nyoe selesai mungkin pembahasan segala macam. Lôn seunang pakon na keterbukaan. Dari DPRA ada keterbukaan informasi bahwasanya ini sudah dijalankan begini, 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 begini. Tapi dari Pemda, sedari awal tadi mereka masih kekeh dengan produk gagal ini. Ibarat neupeugah itangen ban lhèe boh, Pak, tomak wét. Tukang mak weng lhèe boh ban. Nyoe produk gagal neupeugah dua boh mantong, hana peue lé neukarat neupeuguk mau. Neubatalkan juga deh, bèk neujalankan. Ketika hari ini disahkan oleh DPRA bahwasanya ini dicabut, jangan dipaksa dijalankan di 1 Mei. Karena kenapa? Data tidak mencukupi. Oh, maka jih neubaca media sigoe. Bèk-bèk neubuka Facebook tapi, neubuka di TikTok neukalon. Bèk lalè lam Facebook tapi. Neukalon bak TikTok, Bapak Ibu sekalian, Pemda yang meutuwah, yang berbahagia, ureueng capiek Bapak keunong DC-8, kiban lom ilanya. Ka capiek gobnyan, neutakat lom DC-8, ha meuhambo ureueng nyan kira-kira. Ah, sakét awak droeneuh. Pat na neukalon, meuteujih. Nyoe kon haba tabu. Mungkin kamera, ci kalon kamera. Nyan neukalon, eh. Oh, neukalon. Kiban cara peupeungoh HP ka. Bapak yang terhormat. Oh, kiban deuh. Nyoe kabur Bapak. Nyan. Nyoe ureueng kondisi neukalon kiban. Inoe cek saat data ureueng droeneuh. Bak DC padum iduek nyan. DC-8 kiban lom ni lanya ureueng kasihan droeneuh. Data hana sesuai kan? Ah, perbaiki data Bapak. Bèk neukarat neupeurgop mo. Perbaiki kewajiban anda hari ini, memperbaiki data. BPS ada. Kemudian di sini ada lagi, peue bergerak awak droeneuh. Geutak jai neupeugah lembaga meusaboh jipakai. Neupeugah mantong. Empat na lom mo sampai divalidasi oleh SIKSNG. Ka trok keunan ureueng droeneuh tahap jih. Gohlom kurasa pembentukan pergub ini belum sampai ke tahap ini, tetapi sudah disahkan di jalan dan diupayakan untuk dijalankan di 1 Mei, itu pembodohan publik. Harus Bapak, ureueng Bapak sadari, ini produk gagal. Akui, Bapak. Jangan dipaksa lagi. Jangan seolah-olah, "Oh, ini bukan kami, oh, ini bukan kami, lempar sana, lempar sini." Bukan. Seluruh anggota forum yang hadir pada hari ini, yang mengatasnamakan rakyat, semua menolak. Jadi, ureueng droeneuh mantong sikeukeuh menjalankan 1 Mei. Sakét awak droeneuh. Nyan rakyat tu. Oke, dan dengan lantang lôn sampaikan, dengan lantang lôn sampaikan, apabila nyoe disepakati melalui forum nyoe, yaitu RDP, terkait pencabutan Pergub nomor 2 tahun 2026 terkait JKA, siapa yang bisa menjamin bahwasanya pemerintah daerah tidak akan menjalankan ini pada tanggal 1 Mei? Siapa yang bisa menjamin? Kalaulah memang masih dijalankan, maka kami siap dengan lantang kami sampaikan, kami akan aksi di depan kantor gubernur. Semangat, kawan-kawan! Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.